Karere i tēnei rā e whakapāho atu nei ki a koutou i te whakataetae kapa haka mā ngā kura tuarua o te motu. Ko te Nāhinara tēnei e kōrerohia nei kātahi anō tētahi o ngā kapa tino toa rawa atu te maurea whiritoi ka eke ki runga i te atamira. Hoi anō ko te kapa haka tuatahi i whakapuare i te rā tuatahi o tēnei whakataetae i te ata nei ko te kapa haka nō te kura o Te Kōkō Huia, arā, nō te kāhui maunga o Taranaki. Otirā, I oreore ngā kare ā-roto i tā rātou mahi i te ata nei, he mahi i āta whakahihiko i ngā ngākau, otirā i āta whakakorikori i ngā kare ā-roto. Kia tahuri ake tātou ki tēnei pūrongo nā Aroha Pue. Kua ea te īkoi kua tutuki te tū mo te kapa tuatahi o te waka taetae kapa aka kura tuarua o te motu. Kei te tino tau tōku mauri i tēnei wā. Āhua pouri nā te mea ko tērā tōku tū waka mutunga ki ngā waka taetae ā-motu. Engari āe, kua ea, kua pai. Kei taku tāhui kōmakoa te wā, Iriiri ngā tātana ki te whenua, Kia tina pū, kia whiri ake, he tupu hou. Mo tēnei uki o Wanganui e koa e pouri oki te tūtaʻi me ōna oa, ōna wanaunga oki. Ā, ko te kaupapa matua o tēnei rā, ko te waka kotahi i ngā rōpū kapa haka huri noa i te motu, ko te whakaatu atu i ō mātou waiata ki te motu me te whakamohio atu ki a rātou, ko wai mātou te kura o Kōkōhuia. Ko te kura huna mōku, e, i mea au ki a, ki ō tātou nei tamariki, Ā, ko koutou tēnei ka tū tuatahi mai. Ā, koia pea ko te kura huna, waimarie katoa, kāre he ope e whai atu, kāre he mauri e whai atu, ko mātou kē te mauri whakatō, ā, ki runga i te atamira anō nei te koanga o te ngākau kua mutu ngā mahi i tēnei. I wāngaia rā ki te wai rākau. O te tūmanako me te manawa ora. E koa ana te kaiako o te kapa aka nei i mana motu ake te kawe i te kaupapa ki mua i te aroaro o te ao. Ko te kaupapa o te waiata-ā-ringa e hāngai pū ana ki ngā kōmako, ki ngā pouako, otirā, te orokohanga o tō mātou nei kura o Te Kura o Kōkōhuia. Tērā ia tō mātou nei kuia, a Retihia Cribb, nāna i whakatō i te mauri, i te orokohanga, tatū atu ngā kuia, ngā ngā kaumātua maha i whakaora ai tō mātou nei kura. Tō mātou ā-ringa ko taku kāhui kōmako o te wā, arā ko ngā pou kuia, ko ngā pou koroua i āwina atu i tō mātou kura ki te tū hei kura motuhake. Ngā piki me ngā auheke, ā, te rirohanga o tō mātou nei tamaiti a Keith, ā, i te tīmatanga o tēnei tau, taimaha ake, ā, ā, ā kare ā-roto i wā mātou nei tamariki, ā, engari, i ū tonu, ā, i kawe tonu, ā, nā, e menemene tonu ana ā tātou tamariki. Kua tutuki te kapa tuatahi o ngā kapa aka kura tuarua 52 ka whakataetae i tēnei wiki kia kite ko wai ka toʻu, ko wai ka toa. Aroha Broughton Pue, Taiuru News.